ke sia siam hin penake joy long le pota ke ron pon Arlong rupa radunga hiring tang rak pen gari kacetong Gari kebek nang yaro na puthak asam kibine dalong lamrai kedeng Penengkar biri sunim sorong aja doek po Iam jaga sing tiam metang hawar mate konstituensi ka Ciumri ke Ceng Thang ni pai kresiar ni di Purong Monjera long rong rar pan Karbing long Autonomous Council Siam Dr. Tuliram rong hang hin pen ake joy long lia pota keron pona jai mek kedeng pon Labang somelong nonma don turi ke thomra haro trok sirap likebra ke thom ana tumapan ke se hin pen long le pota ke joy pen ron pon tanglo Lapenon don surini ra phari sira ner kebra ke thoma tum handa ke se hin pen keron pon je phan chi sigding sidolo pusi melong siam hin pen lam the jai pon Labang somelong Land and Revenue in Charge IM Amar Singh Tiso IM Ratan Teron IM Lun Singh Teron IM Raju Tiso MSc Richard Togbi MSc Simarong Hangpi Dipu Municipal Board Award Commissioner Sadhanarong Pipia Tumpen Cheng Logatum Ta Chitong Dun Kidam tang ni pai kebrani Assam Cabinet amelong Assam Motor Vehicle Rules surhini ra ke thomalong aron troxer kebra photeng mesi gari wek nang popu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tum lamra entanglo Cabinet ame pen gari kevek aron rar tum khroy nang neprang sarkar tum rar tum pen nikre pho farman karju padu ponji pusi Cabinet amelong lamra en ponlo Cabinet amelong toar krong pli mate 4-way lapen toar krong ni mate 2-way toar long gari kevek nangji apathak lardak pen jong pon tanglo ame thang jong gari toar krong pli along pharo 80 km/h lapen kapre ka toar long truck sir kep km/h si pachat long chochi lason se beha ke klemi akyong nae bangner kep ke jang ka chetha bona gari toar krong pli along truck ner kep km/h lapen kapre ka toar long truck kep km/h wek nangpo Hormu keroi gari toar krong pli along truck kep km/h lapen kaprega toar long kep km/h si wek long chochi lapen adang hini mate bike atumke toar krong pli along truck kep km/h lapen kaprega toar long ke kep km/h si wek long chotpo lapen adang ke thoma gari toar krong pli along ke pri kep km/h lapen kaprega toar long ta pri kep km/h si wek long chotpo pusi Assam Cabinet amelong lamrai teng ponlo Wolong komaji police station ke parloang kang thang ni phai kresiar ni adap thiang print phrele porphai ke thomalom arlong rupara dung sang tia gari lapen indigo karang bong hiring tangrak pen kachetong Ihum NN07 4062 traga gari Dimapur na sang ti ke pon bom hod lang mangana thupen Ihum AS01 AR1288 indigo car agari ang bong hiring tangrak pen kachetong Labang sobir tar julong si volong komaji pulis tumpen adim longan ka humridam Laso hut traga gari katewara bangke kajulo pusi raikom sai khia tumpen nilitum pherang ke phan nang pachinidun Bonta indigo gari kebega bang uttam gosami arta plikebra pho bangke a hearing tangrak pen areng husso nanglo alam phantong sekot pen volong komaji se kelang hemalong se kelang dia phan paponlo areng hukiso hearing tangraga jok volong komaji longki un elo pusi Difu Medical College long an papon thudelo labang soka chetong along kishi ke jangke abelang lapen nonama truck ka tewara banga phan kinebja phan raikom sai khiatum kirika kuruga sai sitame chengbom lo pusi nilitum malong ni sopherang ke phan nang pachinidun
Karbi Anglong Autonomous Council along MSC Kangwai mati election ang tebok bomlo la sojok ratcharia song asong jatum sitame amethang hawar mati constituency along kachi humria sai kedeng aniwang ta inglum ter bomlo Karbi Anglong Autonomous Council along MSC Kangwai mati election ang tebok bomlo la sojok ratcharia song asong jatum sitame amethang hawar mati constituency along kachi humria sai kedeng aniwang ta inglum ter bomlo Lason Surupathara MSC mate KAC alom IM Jagat Singh tisitame thang ni phaikre siani ame thang hawar mate a constituency along ka chihumri dam sai kedeng pon ame thang hawar chihumri dam si rong along asongja rar tumpen kewang ji MSC Kangwai along koson si BJP apan ke phai thekjima puthak kachithan kechimunta padopon Labang so kahumri dam mahut IM Jagat Singh ti alhisar puaman pencetong dun Lapen sang ti mate Surupathara hawar along BJP claim bang Lokhiram rong pi Samson Timung na singrong hang kakrung hansepi Dakiram terang dai singbe khiram be pencenglok atom sitame me along chitong dun me along jasemet non ke bang JMC Kangwai hositame BJP phan ke paivek je puthak kachethan RDP pon Lapen thu sang ti di mate Surupathara long ke kedam tangani MSC kimandun duna hosita EM kawejak ding pigajok si kwan maka chingthor nang jita chingthor thedalo puta me long chithan chimun padopon pusini rituma phan birta nang pale labang so birta nang ke pale bang hanjang lang so pen ni rituma pherang ke Rajib Son Rongpi Karbiara retum kacong hongprong karbi risurim sorong aje doekpo Penengke aning kanwang ason thang achiklo niphai krep hopen niphai kresir cap an arni kalilo Pure thea dang along corona burokrem ki clip clear ga jok chisik chedang pame fisita kar birisonim sorong aje aning kanwang ke padower arni ke padolong ledalo ke padon edet aputhak lapen arni ke lara puthak sitame kar bijutang asong hinpen ke dam tangarni pangdak ponlo Nona kimiarni lake there ni phai sipen ni phai phon labang sorni teng si peneng karbi risunim sorong aje ke paman ponpo labang so puthak pini Karbi Anglong Autonomous Council hinpen saimo ke sang mate holidays tame pangdak pontang lo kewang ji there chiklo ni phai ke thom pli lapen pho pani thom ke chokomara tom phan saimo ke sang mate holidays tame pipontang lo labang so birta ke pangdak pen ke rong aje dowek pu puajok ke ong dung owe ke miatum ke ning karong chiperin tilo